Dilansir dari Portal Islam, ngakak ledek Ridwan Kamil warganet bilang jauh-jauh ke Inggris ngobrolnya sama orang Bogor juga. Berbeda dengan kunjungan dinas Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang selalu menjadi buah bibir para haters, kunjungan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wali Kota Bogor Bima Arya Sugiharto ke Inggris terkesan adem ayem. Kalaupun ada hal yang menarik perhatian warganet adalah ketika Ridwan Kamil dan Bima Arya Sugiharto nampak mengenakan jas resmi bak Men in Black di tengah teriknya kota London pada puncak musim panas. Berita itu dengan judul headline, "Salah kostum Kang. Di Inggris lagi puncak musim panas suhu 38 derajat Celcius, ada Men in Black jabar pakai jas winter." Momen ketika keduanya nampak berjalan beriringan ini juga mengundang tawa setelah mendapat komentar ringan dari warganet Enggal Pamukti yang dikenal kerap melontarkan komentar-komentar nakal tapi mengena. Cuitan Enggal ini pun ditanggapi oleh warganet lainnya. MIB Men in Blackedes, tweet at DJ Tukiman. Di Inggris banjir te, tweet at KangFik22. Ini foto baru-baru ini. Di London suhunya lagi gila-gilaan panasnya tapi pakai jas dan shawl. Tweet at Elisa JKT. Seperti diketahui, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil melakukan kunjungan kerja selama 4 hari dari tanggal 21 Juli hingga 24 Juli 2019 ke Inggris. Dalam kunjungan tersebut, pemerintah Provinsi Jawa Barat menjejaki sejumlah kerjasama dengan Inggris. Sejumlah pejabat tinggi di lingkungan Pemprov turut serta termasuk Wali Kota Bogor Bima Arya Sugiharto.